Kardom aprang si nili kadok kave karbeng long arat pan nili APSLC pachesonga kardom pajero nili ke thanam je lam ke lapolo PDD long BJP tum fake mass joining ke claim labang solong auto association tum hanta alang tum ke nam usin nili arjulong athe latum penangan tum apan pulo je nang tum jong si BJP meeting along nang dunde lapen ke auto nampak cejeng dunde pote nang tum ke di fu along auto veklong lelu lapen ke nang litu di fu along bahara mari long li pusi penangan BJP klemang potum ke ther usi nili arjulong amasi api upai beong la auto association tumbang chingwai lo je itum ta pukai lo group ceseng la poisa jo hang du irong na pumase latung pini arni siapan latung BJP along kutu cukup dun lo lapen ke latung poisa ta cuan lo usi nili arjulong athi kopilo pulote la BJP atung munita pan ke ther ke hap lapen ke nam na si latung ke kam ke klem athi alang itum chichi lor lo je karbeng long along nitum BJP atung ke kiche ke be ham plungai he lapen karbeng long along kiche ke be tu nang bat piklu setame BJP atum ke plungai he labang solam ke rat atum karbeng long rat tum anta chini pe mesi aning alo chit hap elu lasi lason khaya phan kipasung lapen ke kiche ke be phan plungai he a party phan pulote vujok nang ne pusik kadok kave karbi lapen driver arat atum aning alo chathap e setame la BJP atum amithang atum PGR election ha hedat pencenglok longle pota tang khana hedat lo trading license tang khana hedat lo lapen voter list tang khana hedat lo lapen kiche ke be atum plungai hedat lo labang su alama pot alang lituma bang kache fere lo je nitumhan next MLA election lapen ke MEC election bang ke BJP pila karbeng long arat atum BJP apan nang porembek ko pula tum chisini pamelo amasi nona bang ke latum kither lapen ke hap lapen tangka poisa pen ki namji basalang atum kam klem bom athe ko pilo porte I dak karbeng long along bang 6 area aposi dak bang ke driver area lo driver area putra dakes driver tum det sidonangi atima bang bihari tum bang amthang det dolo bang bihar lo bengali tum bang hala bang bengali tum bang west bengal dolo hala tum amthang adim du tangte karbiang long bang dakes driver area putra dakes driver tum det sidonami karbia tum ge dak karbang long ma abhari adim bang ke du damya dim avelo aposi la solam rata tum chini pemelo je nitum ne det la pen nilong ri cerai kom ke la pen ke labang sokar biang long along nitum pijok dundi pulote nitum adek ke virvek mo puchini pa mesi chini pa melo kar beng long arata tum ta lasi non next kerang je MLA la pen ke MEC election ma ke BJP apan vujok je purata tum chichilo eta me upai gare ko manne pan man ke tangka be namlo komane phamge longle pota nang pipi pupen lo hala komane tmage runodoi nang pipi pupen lo hala komane tmage phan mage hemso nang pipi pupen lo komane phamge job par paisa nang phan dulei pupen lo komane phan mage otto nang bek long lelo pa ben pen sila BJP atmage rata phan kipon bor I lata kipon bor I ta kinam paisa pen lasi monit aninge tangka be nam un e la pen ke ili election vote ki piote jok tang thenglong le posi mohala support hosi rat at so tum thame chipiklang po je no na banke athak mangke BJP che parjan du sitame ar lo banke APSLC la pen ai ka thar phan ki kroi arat atum do la pen ke kadok ka be karbeng long arat sitame la pulla itu 2019 pen 2019 aningkana hud banke APSLC phan munitum vote ki jok ke surit hongke bakti do same pening 2024 MP election hud banke APSLC phan karbia rada pen trivia ara tum vote ki banke 1,87,017 la an ke dolo bang armu banke lak isira
suri trok kya ba troxy ra bangke troxy suri below 1,87,17 amunit ke APSL si vujok lo la so joy ni si ke dam tang MP election hota APSL si tu make long cap constituency bang kan hai den so tame nona bang ke hala so MP hot bang ke angkang PC ka hisap pinak pa ha so bang ke APSL si render lo so tame nona bang ke itu LA fodo LA model ko hisap chom ji mane MLA bang fodo basi la MLA bang fodo basi la LEC silong inula candidate dapo la non bang ke la inula candidate bang po candidate bang ko masri ke hai om jema la sinong bang ke hai sab bang po la penje la so kai sab bang ke je la BJP tu bang ke chichini la je MLA election bang ke BJP tu amithang to MG pu chichini pa melu la penje MAC election hot bang ke la ya constituency tinsi je sabre bi pase la karbeng long along east west na chenglong 26 constituency do la ko 26 constituency ang bong pen 26 constituency pen a candidate ta asong tin ta bang ko truck an ke dulu apa sih hala so hut long cap bang ke APSL nang hai tanglo basi MEC hut gila so vote pen hai idiot to pula tum chini pa melo la si nona bang ke la BJP tu ke ther ke ha auto nang rek long le auto parking bin nong le la pen chenglok si hala tangka poisa pen ke nam andala tum klendel la si rata tu kaddo ka ve karbeng no rata mang gunang ne ke dam tang ke jon no so si na kia ke dam tang nang le tum idu bahani tu ke jon no so si apa tangka che en det po inke avu jogji pu la pen ge ani si phan chapar jan nun chot BJP pol la pang ge itu kaddo ka ve karbeng no rat atum ta ning binang ne pusin ni na tum ha pa chini lo mili lam la an si ington kok lo karno